Estoy decidido a no ser esclavo de Marx o de Spencer, a no regir los movimientos de mi alma al compás de las revoluciones del mundo. En suma, a vivir dentro de mí y en cuanto pueda, para los demás. Nada de para los demás en el sentido humanitario de la palabra, en forma de servicio social, no, no, no. En sentido humano. Vivir para los seres con quienes la vida me ha puesto en contacto, desde los más cercanos en mi alma a los estudiantes de mi clase. Ejercer mi acción personal, no a través de teorías abstractas de partidos o grupos, sino personalmente, sin buscar a la gente ni evitarla. Cada día creo menos en lo político, y casi diría en lo histórico. La historia no es el hombre, y creo en muchas cosas más, en el amor, en muchos sentidos de esa palabra, la amistad, la comunicación de las almas, la bondad, el sentido de proximidad, de prójimos en el mundo y la infinita riqueza de posibles que guarda este universo. La muerte de un sueño. Nunca se entiende un sueño más que cuando se quiere a un ser humano. Despacio, despacio y sin mucha esperanza. Por ti he sabido cómo era el rostro de un sueño. Son ojos. La cara de los sueños, mirada pura es, viene derecha diciendo: a ti te escojo, a ti, entre todas, como lo dice el rayo o la fortuna. Un sueño me eligió desde sus ojos, que siempre me recordarán los tuyos. Por ti, supe también cómo se peina un sueño, con qué cuidado parte el cabello, con una raya que recuerda a la estela que traza en el agua la luna primeriza del estilo. Mi mano, o una sombra de mi mano, o ni siquiera una sombra, la memoria tan solo de mi mano, jamás acarició una cabellera tan lenta y tan profunda como la del sueño que me diste. En el pelo de tu sueño, fueron mis pensamientos enredándose, entrando poco a poco, y se han perdido tan voluntariamente en él, que nunca quiero rescatarlos. Su gloria es esa, que estén allí, que duerma sobre las despeinadas memorias que mi alma ha dejado entretejidas en su cabellera. Por ti he cogido a un sueño de las manos. Por ti mi mano, de mortal materia, ha tocado los dedos, tan trémulos, tan vagos, con los que un sueño roza el mundo, sin que apenas lo note nadie más que la frente consagrada. Y he cogido un sueño de las manos, o de las que parecen manos, alas. Las he tenido entre las mías, un día y otro día y otro día. Como se tienen las de un ser que va a marcharse, fingiendo que es para decirle adiós, pero con tal ternura al estrecharlas, que renuncia a su fuga y nuestro tacto de adiós se nos transmuta en bienvenida. Por ti aprendí el lenguaje tan breve y misterioso de los sueños. Cabría en el cristal de una gota de agua. Está hecho de dos letras cuyos trazos aluden con su red y con su curva a la humana pareja, hombre y mujer. Sí, dice, solo sí. Los sueños nunca nos dicen otra cosa. Nos dicen sí o se callan en la muerte. Por ti he sabido cómo andan los sueños. Llevan los pies descalzos y parecen más altos todavía. El alma, porque cruzan, se nos queda como la playa que primero oyó Venus al pisar tierra, concediéndole las indelebles señas de su mito. Las huellas de los dioses no se borran.
enormes que surcan las ciudades colosales, mi oído a veces percibe un rumor leve como de hoja seca o de planta desnuda. Es que te acercas. Por las celestes avenidas solas, es que vienes a mí desde mi sueño. He sabido por ti de qué color es la sangre de un sueño. Yo la vi cuando un día le abriste tú las venas, escapar dulcemente, sin prisa, como el día más hermoso de abril, que quiere morirse temprano y se desangra despacio, triste, recordando la dicha de su vida, su amanecer, su mañana, sin rescate. Por ti he asistido, porque lo quisiste, al morirse de un sueño. Poco a poco se muere, como el campo agoniza en el regazo crepuscular, por orden de la altura, primero lo que está más al ras del suelo, la hierba, la primera oscurecida, luego en el árbol, las primeras hojas, donde la luz se detiene temblando, y al fin el cielo todo, lo supremo. Los sueños siempre empiezan a morirse por los pies que no quieren ya llevarlos, como el cielo de los sueños está en sus ojos, lo último que se muere es su mirada. Por ti he visto lo que nunca viera, el cadáver de un sueño. Lo veo día a día al levantarme, aquí en mi cara. Has vuelto tu mirada hacia otro rostro. Me lo siento en las manos, enormes fosas llenas de su falta. Esta decente tumba lees mi pecho. Me resuenan los pies que van viniendo hacia mi muerte. Ya sé el secreto último. El cadáver de un sueño es carne viva. Es un hombre de pie que un día tuvo un sueño y alguien se lo mató. Pero finge y vive, pero ya antes de ser su propio muerto, está él siendo el cadáver de un sueño. Por ti, quizá sabré cómo viviendo se despierta uno a uno entre los muertos. Por ti.